אקעי, סאו, מ'האט נעכטן אפגעהאקט אינמיטן, מ'האט אנגעהויבן רעדן וועגן די עגלים פון ירבעם, איין הערה וואס כ'האב גראדע נישט געזאגט, דעמאלטס איז מען יעצט אביסל אריין אין דעם, אבער אונז האבן גערעדט פון די עגלים וואס ירבעם האט געמאכט, און אז בעצם אויב מ'וויל פארשטיין די עגלים פון ירבעם דארף מען גוט אפלערנען די פרשה פון די עגל אין ספר שמות אין פרשת כי תשא, און סתם אויב דו ביסט פשוט, ערשטנס פאר די עצם סיבה אז דארט האט מען געמאכט א עגל און דא מאכט מען א עגל, עגלי זהב, יא ביידע זענען עגלי זהב, און אז ביידע איז משמע לכאורה אז עס איז נישט קיין עבודה זרה. כ'האב געזאגט נעכטן מיט א גרויסע שטארקייט אז דא די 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 עגל פון ירבעם איז נישט קיין עבודה זרה, כ'האב נישט געברענגט קיין ראיות דערצו, כ'וועל דיר זאגן מיינע די ראיות. די ראיות זענען אז אין נביא די נביאים, אליהו הנביא וואס לעבט אין די צייט ווען די עגלים שטייען נאך, און אנדערע נביאים רעדן נישט וועגן, נישט דאס איז די פראבלעם וואס זיי רעדן פון. יהוא ווען ער מאכט חרוב, ווען ער הרג'עט די נביאי הבעל, איז די עגל, די עגלים טאטשט ער נישט. אחאב, ווען די פסוק אינטראדוסט די רשעות, די געוואלדיגע רשעות פון אחאב, די וועג וויאזוי די פסוק אינטראדוסט עס איז אז עס איז געווען גרינג ביי אים די עבירות פון ירבעם בן נבט. ס'איז געווען גרינג ביי אים די עבירות פון ירבעם. אויב ירבעם בן נבט איז עבודה זרה, און וואס איז א נפקא מינה די עבודה זרה יענע עבודה זרה, וואס איז א נפקא מינה צווישן בעל און די עגל? איז די אלע זאכן און נאך זענען זייער שטארק משמע, בפרט אלה אלהיך ישראל אשר הוציאוך מארץ מצרים, איז דאס איז קלאר נישט קיין עבודה זרה, ווייל ס'איז גייט זיכער ארויף אויף די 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 גאט וואס האט ארויסגענומען די אידן פון מצרים, און דאס איז בעצם די הכרח אז די אז די די עגל וואס די אידן האבן געמאכט אין די מדבר איז אויך נישט געווען קיין עבודה זרה ווייל משוגעים זענען זיי נישט געווען. איז דאס האט מען אנגעהויבן רעדן נעכטן, וואס די עגל איז אפשר יא געווען. און סתם אויב מ'איז נישט קאנווינסד, איז בעצם ס'איז א מורא'דיגע זאך, ירבעם, גיימיר זעהן, סוף פון די פרק, האט אליין, ער האט זיך געמאכט די כהן דא. יוסף בן מתתיהו, ער רעדט קלאר, ער האט זיך געמאכט די כהן גדול פון די וואטעווער טעמפל, שריין ער האט געבויט דארט ביי די עגל, און זיינע קינדער, ווי מ'זעהט ווי ס'ווערט נתגלה אין די נעקסטע צוויי פרקים, איין זון הייסט אביהוא און די אנדערע הייסט נדב. סאו בעיסיקלי ער האט גענעימט זיינע קינדער נדב און אביהוא. ער האט זיך געזען אלס אהרן הכהן. יא דאס איז געווען, ער האט גענומען אהרן הכהן אלס א דמות וואס ער גייט, מיינינג, דאס פארשטייט זיך, א געוויסע אבסעשאן, איינער, דו קענסט נישט נישט זען די פאראלעלס דא, יא? עס קומט א מענטש, ער מאכט א עגל, און ער רופט זיינע קינדער נדב און אביהוא, און ער און ער זאגט אלה אלהיך ישראל אשר הוציאוך מארץ מצרים, ס'איז זייער דאס איז די קאנטראסט איז איז קלאר. וואס? ער זאגט, ער זאגט דא, דא שטייט יא. קוק אריין דא אין פסוק כ"ח, ויאמר אליהם, פארשטייט זיך ירבעם, רב לכם מעלות ירושלים, דארפסט נישט ארויפגיין קיין ירושלים, הנה אלהיך ישראל אשר הוליכך מארץ מצרים. הנה, אלה, די זעלבע זאך, בקיצור. דארפסט נישט ארויפגיין קיין ירושלים, דארפסט נישט ארויפגיין קיין ירושלים ווייל דא איז דא, דא איז דא, און לכאורה דאס איז אויך די נקודה, ווייל ער קומט נישט דא געבן אן אלטערנעטיוו צו די אייבערשטער, ער קומט דא געבן אן אלטערנעטיוו צו ירושלים, און ער זאגט אז בעצם וואס ער זאגט איז דארט איז דא כרובים, דא איז דא כרובים, דארט איז דא וואטעווער עס איז דא דארט, און דא איז דא כרובים, דא איז דא די עגלי זהב, וואס דאס איז וואס עגעין, בפרט ווי מ'האט נעכטן געזאגט אז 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 ס'איז. אפילו אויב מ'וועט נישט אננעמען וואס איך האב געזאגט אז אויף די ארון זענען געווען צוויי עגלי זהב בעצם, אז די כרובים זענען געווען עגלים, און איך האב נישט נעכטן אויסגערעדט אלץ האט מען זיך געיאגט נעכטן געווען פרעשור, אבער בפרטות יותר, פשוט איך האב עס געזאגט אבער אז די ווארט כרוב קען מיינען שור, און אין לשון הגמרא איז אקערן איז. איז ווי הייסט דארט נו בקיצור איז אקערן איז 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 ק ר בית י א מיין איך אבער ס'איז דא איך וועל איך וועל טרעפן על כל פנים איז די די עצם זאך האבן מיר געזען די מקורות שוין אין חזל אז די אידן האבן געבויט די עגל די אידן האבן געמאכט די עגל די סיבה וואס זיי האבן געטשוזט די עגל איז געווען וועגן די שור שבמרכבה איז יעצט וואס איז זייער אינטערעסאנט איז אז אין די תורה איז די קריטיק כאילו וואס די אייבערשטער זאגט פאר משה סאונדט יא ווי עס איז עבודה זרה און דא אויך מיענינג עס די אייבערשטער זאגט דארט אז שחת עמך אשר הוציאך מארץ מצרים זיי האבן זיך געמאכט דארט איז זייער שטארק משמע אז ס'איז עבודה זרה למהדרין רייט? מיענינג די רבי יהודה הלוי און אנדערע ראשונים. איז רשי טאקע לערנט אז ס'איז עבודה זרה ממש, אבער זייער אסאך אנדערע ראשונים וואס לערנען אז ס'איז נישט קיין עבודה זרה, איז וויאזוי גייען זיי בעצם אפלערנען ביי די עגל דאס אז די אייבערשטער רעדט אזוי צו משה רבינו כאילו די כלל ישראל דינט עבודה זרה? שטייט אפן אין פסוק, יא וואס שטייט דארט? וידבר ה' לאחרי כי תשוח זעמך סורו מעי עשו עגל מסכה וישתחוו לו, און. ניין ניין ס'איז דא ס'איז דא בעסערע לשונות, נישטא קיין בעסערע לשונות. איז די די נקודה איז יא ניין אבער משה ווייל משה רבינו איז איז א מענטש וואס האט אויף אים אויף זיך השראת השכינה. אבוויעס אה סאו די עגל איז דא מער א מקום, ערשטנס מאכן א עגל בעצם איז עובר זיין אויף די עשרת הדיברות, לא תעשה לך פסל וכל תמונה, ס'איז דא בעצם א פראבלעם מיט דעם, אבער דאס אז אהרן האט נישט געמאכט די עגל לשם עבודה זרה, און אפילו ירבעם פשטות האט אויך נישט געמאכט די עגל לשם עבודה זרה, דאס מיינט נישט אז די מענטשן, די קאמאן מענטשן וואס זענען דארט געווען האבן עס נישט פערסיווד אין א געוויסע אופן ווי עס האט נישט געדארפט זיין. יעצט אין אנהייב קען זיין איז עס געווען קלאר, אבער אזא זאך, ס'דארף שטיין גענוג לאנג, כ'וועל זאגן נאך מער, ווען די כרובים, ווען די ארון מיט די כרובים וואלטן געווען אינדערויסן אויף דיספלעי, איך בין נישט זיכער וויאזוי די עולם וואלט יענץ אנגענומען. דארפסט פארשטיין, סוף כל סוף נישט דא קיין גישה צו די ארון און די כרובים אין דעם, קיינער זעהט עס נישט, מען ווייסט דערפון ווייל מען האט געהערט דערפון, קיינער האט עס קיינמאל נישט געזעהן, די איינציגסטע וואס זעהט עס איז אהרן אליין, יא, דער אהרן, ער איז די איינציגסטע וואס האט, וואס זעהט עס, ער זעהט עס איינמאל א יאר, און דעטס איט, יא, עס איז נישט דא, ס'איז זייער בזאת יבא אהרן אל הקודש, נישט דא קיין, מען קומט נישט צו, ס'איז דא זאכן וואס זענען מורא'דיג איידעלע נקודות, בפרט אז מען רעדט, חזל זאגן מען טאר אפילו נישט רעדן פון מעשה מרכבה, מען טאר נישט רעדן פון מעשה מרכבה ווייל ס'איז א, ס'איז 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 זייער זייער abstract ideas, איידעלע ideas, און די רגע דו הייבסט עס אן מגשם זיין איז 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 עס זייער נאנט צו עבודה זרה, וועגן דעם מ'גייט אנהייבן רעדן אין detail וועגן די אייבערשטענס מרכבה מיט די platform און וויאזוי די חיות האבן אויסגעזען, זיי האבן געהאט פיר קעפ מיט די פיס פון א עגל און און די א קאפ איז געווען אזוי און אזוי און די רעדלעך זענען געווען אופן בתוך אופן און ס'איז געווען פול מיט אויגן, מ'גייט אנהייבן אראפלייגן די picture איז. איז מען קען מען קען גרינגערהייט פארפארן, און די די fact אז די מאכסט די מרכבה, יעצט פשוט אזא איז א מורא'דיגע נקודה מען דארף עס אויסשמועסן, מען גייט ליינען די מעשה מרכבה אויף שבועות, וואס איז די idea פון די מעשה מרכבה? so מען גייט נישט אריין אין detail אבער די idea אין general, די idea איז אז די אייבערשטער איז בעצם די מקום השראת השכינה איז אין די בית המקדש, דארט איז ווי די אייבערשטער משרה זיין שכינה, דארט איז די אייבערשטער זיך מתגלה, דארט רעדט מען מיט די אייבערשטער, דארט דאס איז די פלאץ. יעצט ווען ווען די אידן זענען געווען אין די מדבר, די אייבערשטער איז שוכן הכרובים, איז דאס איז בעצם די משמעות פון די בדים פון די כרובים, און דאס איז אז די אייבערשטער איז רוכב אויף די כרובים. יעצט ווען יחזקאל וואס ער איז די איינציגסטע נביא וואס זאגט נבואה אין חוץ לארץ, יעצט חזל זענען מעורר אז יחזקאל לייגט אראפ אסאך מער א דראמאטישע picture ווי ישעיה לייגט אראפ. ישעיה און יחזקאל האבן ביידע געזען די די inner chambers, whatever you gonna call it, יא, זיי האבן ביידע געזען, זיי זענען אריינגעגאנגען, יעצט יחזקאל describe ט עס אין צוויי אנדערע פלעצער, ווייל ער איז געווען צוויי מאל, ער describe ט עס מורא'דיגע detail. גאנץ פרק א', גאנץ פרק, כ'מיין אדער ח' אדער ט', כ'מיין ח', און אין מורא'דיגע detail, און ישעיה זאגט עס כאילו nonchalant, ער איז זייער matter of fact. זאגן חזל אז יחזקאל איז דומה צו א בן א בן כרך, און און ישעיה איז דומה צו ניין, ישעיה איז דומה צו א בן כרך, און יחזקאל איז דומה צו א בן כפר אדער whatever, כ'דענק נישט די לשון. איז יעצט, meaning, ווען מ'זעט די קעניג, ווען א ווען א בן כפר זעט די קעניג, איז זעט ער, איז ווערט ער אסאך מער נתפעל. איינער וואס זעט די קעניג יעדן טאג ווערט נישט נתפעל. בקיצור, יחזקאל'ס אריכות איז נישט וועגן ער איז א גרעסערע נביא ווי ישעיה, פונקט פארקערט. ער ווערט נתפעל, דאס דארף מען מורא'דיג אפלערנען ווייל ס'ליגט אין דעם א מורא'דיגע סוד. וואס חזל זאגן איז אזוי, א מלך ווען דו זעסט אים ביי אים אינדערהיים, איז ביי אים אינדערהיים קען ער טראגן pajamas, meaning ביי אים אינדערהיים איז אים אינדערהיים, דאס איז זיין. דאס, דארט איז ער, רייט? דארט איז נישט דא די גרויסע טאראראם, ס'איז דא די טאראראם מצד די עצם פאלאץ, מצד, אבער די וועי הי קעריס הימסעלף איז סאך מער אויף א פשוט'ע אופן. יחזקאל איז א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך, יחזקאל איז די איינציגסטע נביא וואס האט געזאגט נבואה אין חוץ לארץ, נישט דא נאך א נביא וואס זאגט נבואות אין חוץ לארץ, חוץ משה רבינו פארשטייט זיך, אבער יחזקאל נישט דא בעצם נבואה נישט שורה אין חוץ לארץ, די איינציגסטע נביא וואס האט געהאט נבואה אין חוץ לארץ איז געווען יחזקאל הנביא, אין די צייט פון די חורבן האט ער געזאגט אין האט ער געזאגט נבואה אין אין בבל. יעצט וואס יחזקאל דיסקרייבט איז. ווער? די נבואה האט ער געהערט אין ארץ ישראל. יא, ער זאגט ביי יפו, יא, ער איז געגאנגען צו יפו. וואס די קיקיון? דארט איז דאך דא א שטיקל נבואה. פיין. איך הער, א גוטע הערה. אבער יונה, בכלל דארף מען גוט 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 אפלערנען. עס איז זייער שווער וואס ווי ווען אין יונה. אבער עס איז א סוגיא וואס מען דארף אמאל אדורכטון. ווער איז ער? ווי איז ער? ווען איז די מעשה געשען? ס'איז א שווערע מעשה. ווי גייען מיר צוריק? אה, יחזקאל זאגט נבואה אין חוץ לארץ. יעצט יחזקאל דיסקרייבט די אייבערשטער קומען אויף א מרכבה קיין בבל. וואס איז די משמעות דערפון? די משמעות איז אז יחזקאל בעצם זעט די מאטארקעיד. יחזקאל זעט די אייבערשטער ארויסגיין פון ירושלים, די אייבערשטער גייט אין גלות. די סיבה פארוואס יחזקאל זעט נבואות אין גלות איז ווייל די אייבערשטער גייט אין גלות, כביכול. כלל ישראל גייט יעצט קומען קיין בבל, און די אייבערשטער קומט קיין בבל. סאו וואס ער מיינט איז ער זעט א בן כפר, ער זעט בעצם מער ווי ישעיה זעט, ער זעט מער א מצב, ווייל ער זעט די מרכבה. ישעיה זעט נישט די מרכבה, די מלך במקומו איז נישטא קיין מרכבה, די מלך זיצט אויף זיין פלאץ. ליטערלי די פיקטשער וואס ישעיה דארט שטייט איז אז די אייבערשטער זיצט בהיכל קדשו און ושוליו מלאים את ההיכל, בקיצור ער זעט די אייבערשטער זיצן אין די היכל, יחזקאל זעט נישט דאס, יחזקאל זעט די מרכבה קומען און און מרכבה איז א מרכבה, סאו ס'איז ס'איז א גאנצע אנדערע משמעות, יעצט וועגן דעם איז עס דווקא אין חוץ לארץ, ווייל דווקא אין חוץ לארץ איז דא א מרכבה, אין ירושלים איז נישטא קיין מרכבה, די אייבערשטער כביכול זיצט נישט אויף א מרכבה אין ירושלים, די אייבערשטער זיצט אויף די כרובים. סאו די גאנצע משמעות פון די מעשה מרכבה וואס יחזקאל זעהט איז ווייל די אידן זענען אין גלות און ווייל די אייבערשטער גייט בעצם אריין אין גלות מיט די אידן, וועגן דעם זעהט ער, דאס איז די משמעות פון די בן כפר, די בן כפר זעהט בעצם א געוויסע כבוד וואס די בן כרך זעהט נישט, און דאס איז די מלך אין במלוא הדרו איז דארט די כרובים. וואס איז זייער אינטערעסאנט איז אז יחזקאל האט צוויי מראות, איין מראה איז אין בבל על נהר כבר, און דארט רופט ער די די חיות, יא, די חיות הקודש, וואס טראגן די מרכבה, אויף די פיר זייטן איז דא פיר חיות, וואס רופט ער זיי חיות, און נאכדעם האט ער א נבואה וואס וואס און נו, מ'זאגט עס יעדן טאג, ובא לציון. ותשאני רוח ואשמע אחרי דער רוח נעמט אים, ברוך כבוד השם ממקומו, יא, דאס נעמט אים קיין ירושלים, מקומו פון די אייבערשטער כביכול, ס'נעמט אים דארט קיין ירושלים, און דארט זעט ער די זעלבע מרכבה וואס ער האט געזען דעמאלטס, כי דארט זעט ער עס פארקט, פאר ס'פארט ארויס, דארט זעט דארט זעט ער די מרכבה, און ער זאגט אז דאס איז די מרכבה וואס איך האב געזען דארט, יעצט ואדע כי כרובים המה, יעצט ווייס איך אז די חיות זענען בעצם די כרובים, די כרובים איז ער האט קיינמאל נישט געווען, ער ווייסט נישט, ער האט קיינמאל נישט געזען די כרובים, קיינער האט קיינמאל נישט געזען די כרובים, אבער ער זאגט אז יעצט ווייס איך אז בעצם דאס איז די כרובים, ואדע כי כרובים המה, און פון דארט רופט ער זיי כרובים, ער רופט זיי נישט קיין חיות. סתם, ווי אזוי מ'איז דא פארקראכן. על כל פנים, איז די משמעות. יא, איינער וואס זיי זאל ש. אז די די משמעות די כרובים זענען די זאך די זענען כביכול די די פארשטייט זיך די אלע זאכן זענען משלים אבער דאס איז די וואטעווער די משל איז עס איז דא איז דא בעצם א גרויסע טענה אויף די די קנאים אז זיי האבן נישט ליב די ווארט חשמל. פארוואס האבן זיי נישט ליב די ווארט חשמל? ווייל חשמל איז דארט אין מראה פון יחזקאל די קנאים, איך ווייס נישט, די קנאים. ניין זיי האקן נישט אויף יחזקאל, זיי האקן אויף אויף זיי האקן אויף בן יהודה. דאס איז נישט קיין, ביידע איז נישט קיין טענה, און ביידע זענען די קנאים, איך פארשטיי זיי נישט, איך פארשטיי קנאים אסאך מאל, דא נישט, איך וועל זאגן פארוואס, ווייל, ווייל. עס איז דאך חשמל איז דאך נישט קיין הייליגע זאך. די נביא פרובירט צו רעדן צו דיך עפעס ווי דו זאלסט פארשטיין. רייט? סאו ער וויל דיך, ער וויל רעדן פון א פייער וואס ווי די ראשונים זענען מסביר אויפן פלאץ, מ'רעדט פון א פייער וואס איז ריינע פייער אן קיין שום עשן, די פיורעסט פיורעסט פייער וואס איז פאסיבל. יא? דאס איז וואס ער וויל מסביר זיין. און וואס גייט ער זאגן? ער וועט זאגן דזשיבעריש וואס זיי פארשטייען נישט וואס דאס מיינט, האט ער דאך גארנישט אויפגעטון, דארף ער דאך גארנישט זאגן. גייט ער נוצן א ווארט וואס זיי ווייסן, אזוי ווי ווען ער זאגט נשר. נשר איז א הייליגע ווארט ווייל ס'איז דא א נשר אויף די מרכבה? ניין, נשר איז א פייגל. און די זעלבע זאך איז יעדע ווארט וואס ער נוצט איז לסבר את האוזן, פשוט זאלסט פארשטיין פון וואס ער רעדט. איז ווען ער זאגט חשמל זאגט ער א ווארט וואס זיי ווייסן וואס ער מיינט, און זיי ווייסן אז דאס איז א געוויסע pure פייער וואס איז כמעט נישט דא אין די וועלט, און ער זאגט אז דאס איז די נענטסטע זאך וואס דו קענסט עס associate מיט, איז דאס איז דער פייער וואס איך האב געזען די מלאכים אויבן אין הימל, וואס דאס איז געווען די מראה וואס איך קען דיך מסביר זיין ס'איז געווען ריין פייער. בקיצור, ס'איז א זאך וואס איז חול. עס איז נארישקייטן, רייט? אזוי ווי די ווארט חיה איז נישט הייליג, ווייל ס'איז דא גענוצט, בקיצור, די זעלבע זאך מיט מרכבה. מרכבה איז נישט קיין הייליגע זאך. מרכבה איז וואס יעדער פריץ רייט אויף, ער רייט אויף א מרכבה, רייט? יעצט ווען אונז וויל מיר describe ן כביכול די קאנצעפט פון די אייבערשטער, די שכינה גיין פון די בית המקדש קיין בבל, נוצט מען די ווארט מרכבה, ווייל דאס איז וואס אונז קען מען פארשטיין, וואס זאל מען זאגן? האסט א בעסערע ווארט? איך האב נישט קיין בעסערע ווארט, דאס איז די איידיע. בקיצור, ס'איז דא טענות, אבער מ'דארף focus ן אויף ריכטיגע טענות. חזל דרש'ענען די ווערטער, אוודאי חזל דרש'ענען אלע מיני ווערטער. ניין, ווייל רשי ברענגט די גמרא. אבער די קינד וואס האט דארט גערעדט האט נישט גערעדט וועגן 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 די משל וועגן די ווארט חשמל, ער האט גערעדט וועגן די מלאכים וואס מען רעדט דא פון, די העכסטע דרגה פון מלאכים וואס זיי וואס זיי רופט מען אן חשמל. אבער דאס איז נישט די, נישט דאס מיינט עס. פיין. יעצט דארף מען דא עפעס אניאגן. וויפיל אזייגער איז? ווען איז מנחה? סא לאמיר גיין, לאמיר ענדיגן די פרק, אזוי ווי האלטן אונז? וישם את האחד בבית אל, ואת האחד נתן בדן, ויהי הדבר הזה לחטאת וילכו העם לפני האחד עד דן, מ'געגאנגען ביז דן ויעש את בית את בית בם, איך ווייס נישט פארוואס די שורש עשה שטייט אין די פרק צען מאל, איך ווייס נישט, עפעס איז דא דא א משמעות, איך האב געקוקט אינעם פרשת העגל שטייט דארט אויך, שטייט ניין מאל גראדע, אבער שטייט אויך זייער זייער אסאך מאל די שורש עשה, די אמת איז דארט שטייט דרייצן מאל, דריי מאל האט נישט קיין שייכות מיט די עגל. דא שטייט צען מאל, איך מיין אלע צען האבן שייכות מיט די עגל. אפשר דעמאלטס איז דא ניין אפשר, איז ביידע האבן ניין וואס האבן שייכות מיט די עגל. פיין. ויעש את בית במות ויעש כהנים מקצות העם אשר לא היו מבני לוי. ער האט סתם גענומען מענטשן וואס זענען נישט קיין לווים און זיי געמאכט בני, ער האט זיי געמאכט כהנים. און וואס? יא אבער ס'איז בדווקא. יעצט דא דא זייער אינטערעסאנטע זאך. ויעש ירבעם חג בחודש השמיני. יא, אזוי okay. ויעש ירבעם חג בחודש השמיני בחמשה עשר יום לחודש כחג אשר ביהודה ויעל על המזבח און ער האט אליין מקריב געווען על המזבח כן עשה בבית אל מזבח העגלים אשר עשה והעמיד בבית אל את כהני הבמות אשר עשה איז ער אליין האט געדינט יעצט וואס ער האט געטון איז ער האט געמאכט סוכות ט ו חשוון אנשטאטס ט ו תשרי, פארוואס האט ער עס געטון? איז דער רדק זאגט, איך מיין אז עס ליגט אין אים א מורא'דיגע חכמה, אז ער האט נישט געוואלט טשעפענען די עולם, די וועג ווי, אויב דו ווילסט בויען יענעם, איז מאך א fight. ער האט אויפגעטון אזויפיל אז ער האט אפילו נישט געמאכט קיין fight. דאס אז ער האט נאר געמאכט די עגלים אז מ'זאל נישט קענען גיין ירושלים, דאס האט ער געוואוסט. איך ווייס נישט צו די עולם האט דאס געוואוסט. די עולם האט געוואוסט אז יעצט איז דא עגלים און מען דארף נישט גיין קיין ירושלים. נישט אז איך האב מורא עס גיין. דו ווילסט גיין מיט סוכות? מאך סוכות, גיי געזונטהייט, איך לאז דיך גיין. מסתם די ערשטע יאר איז געווען מענטשן וואס זענען נאך געגאנגען קיין ירושלים. די צווייטע יאר, ווי לאנג גייען מענטשן גיין? ס'איז דא עגלים דא local, ס'איז דא א בית המקדש דא local, ס'איז דא כהנים, כהנים גדולים, אלץ איז דא. פארוואס דארף מען זיך שלעפן קיין ירושלים? נישט דא קיין, ער האט נישט קיין, פארוואס ער האט עס געמאכט פריער, פארוואס האט עס געמאכט שפעטער, גוטע קשיא. אבער איינער וואס איז בדה מליבו, איז איך ווייס נישט, קענסט פרעגן וויפיל קשיות קענסט פרעגן אויף אים. אבער איך מיין אז אז דאס דווקא אז ער האט עס נישט געמאכט די זעלבע צייט, און ער האט זיך נישט געלאזט אריינגעשלעפט ווערן אין א fight, מיין איך איז א מורא'דיגע פיקחות. ווייל ער האט דיך אפילו נישט געגעבן, קענסט אפילו נישט מאכן קיין קול קורא אויך נישט. קענסט נישט שרייען, ס'איז בכלל נישט יום טוב פאר דיר. איז ויעל על המזבח אשר עשה בבית אל, ער אליין איז געגאנגען אויף בחמשה עשר יום בחודש השמיני בחודש אשר בדה מליבו, דאס האט זיך אויפגעבאקן אליין ויעש חג לבני ישראל ויעל על המזבח להקטיר. איז בקיצור, ירבעם שטעלט זיך דא אהער אלס א כהן גדול, און. ער האט גענומען מענטשן וואס זענען נישט בני לוי, מען קען זיך פארשטעלן אפשר אפילו זיינע קינדער אויך, נדב און אביהוא, נדב און אביהוא, וואס האט ער גענומען אויף די עגלים, און דארט איז געווארן א גרויסע מצב וואס קרוב וואס פשטות דאס פון דא צו עבודה זרה איז נישט ווייט, עגעין, דאס איז נישט עבודה זרה פער סעי, אבער ווי לאנג קען נעמען, דאס איז דאס איז די פוינט וואס איך גערעדט, דאס אז ס'איז דא כרובים, דאס איז דא אז ס'איז דא א מעשה מרכבה, דאס זענען איידעלע נקודות וואס וואס יעדער איינער פארשטייט אז מ'דארף גיין אין מקווה פאר מ'רעדט דערוועגן, מ'דארף זיך מתבונן זיין, מ'דארף זיך דערהייבן, ס'איז נישט זאכן וואס מ'פארשטייט, און זיכער זיכער אז די כרובים זענען נישט עפעס וואס מ'האט געזען, ס'איז געווען א פרוכת, ס'איז געווען ווענט, מ'האט נישט געזען די זאכן. נעמען וואטעווער איט איז וואס ס'איז בעצם קען ברענגען צו הירוס הדת, ווייל גאנץ אידישקייט שטייט אויף דעם אז די אייבערשטער איז העכער פון דעם, און די אייבערשטער איז נישטא קיין צורה, און דו טארסט נישט מאכן קיין צורה לשם השם, טארסט נישט מאכן קיין צורה אפילו דו ווילסט נישט דינען, די אלע זאכן וואס שטייט אין עשרת הדיברות, און וואס שטייט מיליאן מאל אין די תורה אז מען טאר נישט מאכן קיין פסל, די אלע זאכן זענען מורא'דיג וויכטיג, פארוואס די אייבערשטער האט געהייסן אז מען זאל יא מאכן די כרובים אין די קדשי קדשים, דאס דאס דארף א הסבר, מיר דארף א הסבר, מען דארף עס גוט אפלערנען, און אבער ס'איז זיכער אז איינער גייט מאכן כרובים אינדערהיים איז איז אסור מצד עשרת הדיברות, און דאס איז די די גרויסע חטא וואס ירבעם בן נבט האט געטון, און וועגן דעם, און דאס גייט פארשטייט זיך מושך זיין נאך זיך נאך מער חטאים, און מאכן א יום טוב וואס עקזיסט נישט, און מאכן מענטשן וואס זענען כהנים וואס עקזיסטן נישט, און בעצם איז דא א פגם אין דעם אויך, אפילו די עגלים זענען נישט אויסגעהאלטן, אבער ס'איז דא א חטא אין די עצם זאך איז, אז דו מאכסט שוין יא, מאך כהנים, די אייבערשטער האט בוחר געווען שבט לוי און מאך כהנים, וואס וואס נעמסטו וואס נעמסטו שלא מן הלוי, ס'איז די גאנצע משמעות איז אז אז דו רוקסט זיך אוועק פון עבודת השם בטהרתו און דו ווילסט דא טון עפעס אנדערש, דאס איז א גרויסע פגם, דאס איז א גרויסע פראבלעם, און פארשטייט זיך דאס איז שוין ירבעם זיך אוועקרייסן פון דאס. א מינוט צוריק האט מען גערעדט פון גרויסע גרויסע. אז ווי גרויס ער איז, איז די בעלי מוסר וועלן דיך זאגן אז דאס איז נגיעות, יא? עס איז זייער שווער נישט צו הערן וואס זיי זאגן דא. יא דאס איז נגיעות, איך האב מורא, ויבץ המלך, ווי שטייט דארט? אתה תשיב הממלכה לבית דוד. איז יא, פיין, מ'וועט ממשיך זיין מארגן, מיט דעם על כל פנים האבן אונז געענדיגט פרק י"ב, און דאס איז די, וועלן מיר זען ווייטער וואס יא.